sang ra, apau ga bam sang la mei, nangnui tew du la mei, sa du la mei bam zai na, rang ai ra hangge, bam pau, chi ra hangge, local manager pe sa peu mei. Pelui chi ra hangge, ai keda pau ne ne deacon property ze hospital gu deacon ne, pa ne pau ge, nangnui gu thau sia lei ne ze rang ai lau, kacheu ze chang la ze, rang ai rang rang da, nang ka aige camera teibe light tei lamui, ze teibe kena ze ne media gu, bia ge sound system mei de kau, live tei ra mei photo session nangnui kanang de lei ne, penai ne tei ze bam de lei, penai dage kanang de lei, ze lam lu lau ze be rang ai lei, makse ne photo frame ni ze, teleu ne ze naka naka ze ze, kam lu ze teleu pat dau wibe lei ze, lam mi lei, kacheube ze mi gu herakiangna ge penai dagene lam dezai ne, ngau gu lei kacheube lei ze rang ai lei, ane, anui wang hedau ai, sam, ze ze, sa ni tew mak ziegene, haimena chi ze bam da, zene tadau sam ai mi ram gu ne chui da se chi mak lei. Wang ze bam peu du da, aige bam bau lei ze anui chui ze mi ram ze ba anui a lu tau ai lu ai de lei. Ei ze, anui, hangkat kene rang ze pui du pethâu siabe mei, zeu ze, gari, chambe mei kau tew cham tew su nangnui gu hera, sum mai ze nangnui gu pehî sum mai ze, aige anui gu mâ kechime ramme, kedi keteme ramme wangchang ai ze, bambe, nangnui gu, nangnui kehungbe ziegene anui ZNBC, herakiangname, tei ze kaheguibe, makchai ne, anui Zeme, aige mi ramme kakge tau chia ze bambe lei ze, penui ’nrim tew ai, tew mi ai lei, ze ze, wang ze bam lei, kacheube anui zane ’ntau ai lei, lei ze wang ai ze bam reige, keduibe, keduibe gene se ze, sa tak kai ta lei, pei ze ’ntew na reige Hera gu kahingnambe program pei chang lau, ze ti nai, pei ze ringtie ze bam lei, kacheube ze, rang ai si lei. Tuala, chuna le chu chi gai ra, azang Akim Daime Vice President, ZTA NVI, ana wang ze pi tei lau be pei lam. Anui gu pastor ne katau rasam ane sese sam sai da. Aige, i ne sam kai dai ze bambe zane, zuchi gai ra, se ze zuchi gai rabe misongga ze lam mai na, lesu du se ze peting keduibe gene, anui ZTA lungge, asu ze, tâpeu tung ze bam du, zuchi gai ra da, mi hangsam ma chi ze bam lu gui, mi hangsam ma chi mak ze bam lu gui, ziegene su ze, mi bau ruage, zai mi kiangna ruage, be tâtew ra he kasebe, chi ze bam ra nang ziegene zu su ze, i zuchi gai ra de lei. Chi mak mesuage, su ze namai anui, kanduibe ge, kau dilangbe, anui hangge, kecheu ra, aseu ze nchi wang ramme, tei wang ramme, Hera gu revelation, ranglia gai ramme, zu aseu ze rai ze, zuchi gai ra de lei. Anui gu speaker tew wang ramme, anui ne ngeutew ze bambe, anui gu Reverend Guipame, Pastor, okay. Aseu ze, pa zu su ze nchuak ze bam, pa tâtew kecham chambe bam, pe gu ministry runne mak ze, lesu anui ne, pechu, aseu ze namai kum anui annual session bambe ge, aseu ze speaker tew gai ra, dai kum lau, aseu ze, wangpau gai, aseu ze bam luage pa zu, dau lak lei kaseube tew mak ze, pa ne leu ra ze, aseu ze anui zu kakai, ze keme ze, kelum ze bam luigum ze, pa zu aige wangchang mai ze bam de lei, preibe zu pei ra ne ngan de chang ai lau, zai num lei, hui lei, aseu ze pe dagene anui rasam kibe, aseu gu de lei kaseube, num lei zai, pa hang zai pe gu ministry, pe gu family, hang ziegene zu, anui ngaimena kelum ze bam de lei kaseube zu rangchi gai lei. Zai, pa kena ge su ze, kum karang ai da, aige, anui gu Reverend Arai pa gu mak ta lesu, local ze su ze, hapta kat lung gene, aseu ze, anui pa wang mak gu lei kaseube chi lu ze, sau du aseu ze, pa kelei hangge kai ra mei, aseu ze, ning ze, President tew nai pau ai lei. Luage aseu ze, aige anui gu advisor, aseu ze, Mister Chilam Pame, pa lei ze keu lei la da ze, pechu mpau ai ke lei ze, pe lo ge, pechu mpau ai pa lei ze, acheu ze, leu rau ze, pa kelo kele leu zu, acheu ze, mpau lu pa accept tew lei, nang reu ze sap tau. Pechu lei tu lei, pa gu pa ta, pa ta bam zu ki ze bam, leu su du acheu ze, anui kuâ ngeu tew ze, pa kai Hera zu ngeu tew ze, pa zu wangchang ai ze bam lei, dagene Hera sam pemi gumbe, anui ze wang gu lei kacheu du rang ai lei, pa gu family, pa gu ministry, pa tâtew ze bam hang ziegene zu, anui kelum tau ai ze bam gu lei kacheu du rang ze lei. Zai ge, anui gu president da, zai anui gu, namai ge du acheu ze pa ne Hera sam sa wang gu da. Zi zene acheu ze, pa Reverend Doctor Ijum Neme, pa naka acheu ze Assistant Professor, Nagaland Baptist College Dimapur ge pa tew ze bam lu mui, acheu ze, local gene lu ka rang gum ze acheu ze local gene acheu ze, rasam sa rabe bam na, peting keduibe gene, to hiam mai be zu hung mei, acheu ze, ning ai lu ze bam ziegene, acheu ze nang ne welcome mai ne tei gai lau, acheu lu ge pa ne zu, acheu ze, tei lau ze, acheu ze ne tei lei ze bam da, acheu ziegene, pe gu ministry hang ziegene zu, ngai na kelum mai ze bam ke lei, zai mai, pe dagene zu acheu ze, mai tingmui, rasam kibe nim ki ngau lei, kacheu du, rang zi ke lei. Zai acheu ze, kedeiperei mei pum zai pum si hang ne, ziene du da, zai ra tâtewbe ge acheu ze, heleu, de di ze acheu ze, teri mak dau lak ziegene, acheu ze, aige, anui hangge, leu, service sang, ne ge acheu ze, leu, tewwang ra pui, Miss Haizeu Pilangpaume, Zining Baptist Church, nang de, mi na kibe ne chi ze bam lu bui, mi na kibe ne chi mak ze bam lu bui, zu namai ne acheu ze, nang ka ne pui chi di da ya, bam ba bam la de kacheu ba chi da, zu, zu le tu lei, acheu ze, gu, ziemmena acheu ze, ministry tew run mak ge personal lei ze acheu ze nchuak sang kau lei. Mi zu, nang ra tâtew marai, nang service tew marai nchuak ka ga kau lei, acheu du ga lei. He na, gu personal matter bam kam nchuak zen de bam de lei. Leu zu acheu ze, anui ZTNI ne acheu ze, num ze, kuai ze bam, kau peu ai, wangchang ai de ziegene, tu de lei. Ai, pe dagene zu, anui, leu, primba ki zu, kua ki zu, anui ki ngau gu de lei kacheube num mai lei, zai gu, pa ziegene zu anui, wai ze bam leine, num tau ai ze bam lei kacheu du, ziege lei. Zai, aige, Mister Paulo Disong, nang sap kai lu. Pa aige nung ka, pa aige nung ka, pa ne, acheu ze, ziemmena gu ma gu luage, acheu ze, ge kang la kai luage, pa ne, su lu ze, de, tew ze, ziemmena, ra du chu ze, zai ziemmena gu ra du kua ze, pa ne, pung lum ze bam da, ze namai, acheu ze, anui kan tew ge, service sang, ne ge, pa ne, acheu ze, leu ze, ni tew lu ze, tew hang lei, kacheu du, rang si kai lei, zai, pa tewwang rabe, mai sumai namai tewwang rabe ziegene zu, pa hang ziegene zu, anui kelum tau ai ze bam lei, kacheu du, rang si kai lei. Zai, nang ka ne acheu ze anui ZTNI ge, acheu ze office bearer tew ze bamme. Zu acheu ze, miang sang ma guang ma, ale zu acheu ge guang ze bam du, anui rang si kai ra da. Nung ka rang ai da, anui gu president, Izung pa ne nung ka president tew ze bam da. Zai vice president ne tew ze bam da. Zai anui gu general secretary, Miss Inimle Nisong, kai mi. Pa zu acheu ze nang ka ne, anui ZTNI ge du ta pung ze bam, pa kai acheu ze anui, ZB Association ge du acheu ze, pa lei ze women ge tâtew ze bam da, rit ze bam da, leu zu pa du acheu ze, pelungdi ze, pau hang ziegene, ngua ze tâtew ze bam bui de lei, perei ge du, pei ze ra ne kai ne be chang lau, ze de lei. Zai, anui, Joint Secretary a bam bam da, Finance Secretary. Pastor, oh, pa, pui ki ge tat ze lam da, su ze su mai ne, pechu, zu lia gai ram da. Zai, Statistic Secretary, Mister Gangnung Paume. Pa zu su ze, anui bau ruage, pa ne pela leine, rau ze tei ze tâtew ze bam da, ziemmena riakame rau ze tei tâtew ze bam pe ge lei, pa zu su ze Assam ram ge, su ze evangelist tew ze bam ze lamui, zai pa ziegene zu, mena phone tau ze bam lei, kaseu zu rang ze ge lei. Zai, aige Education Secretary. Alam lu chi mak kau, ang tau ai. Mi ge chi mak kau bam ni na, nang Christian tew si kau ri lei. Be si ra lei. Pa zu, su ze, ai ge chu tâtew ze bam, mak kai su ze, pa pau kedi bro tu tew ze, pa ne su ze, lui ze bam de lei. Su ze, pa ndui leine ge du bau zu bau ze bam, pa ne su ze anui bau du, su ze push, su tew ze bam de lei. Pe gu ministry hang ziegene zu, pe gu family hang ziegene zu, su ze wang ze bam ne, aimena su ze pelum tau ze bam dau, kaseu de du rang si gai de lei. Ai, ze dai ne zu chi gai rabe, anui gu ndui za su ze, da tingcheu ti gene zu, te keu ze bam luigum ze, su ze ndui lui mak tane, peka ke du su ze, zu chi, peta du tew zu bam mi si mak lei, kaseu de du rang si gai lei. Mi ge su ze, namai ze, namai gene ze ti ge, railangbe tew zu bam kau la mei. Namai gene first time. Oh, na hangngeu sibe, namai gene wa ze bam ta, tu la ta, tew. Samai anui, su ze section bam lo gene, self introduce tew ra lei ze pei ra lei. Tu lei, su ze, mi bau kandui ge, gua lei za, ze, gua ze bam ziegene, mi hangngeu bau de, tu de lei, kaseube, rang si gai lei. Zai, chirun mak ze, ngeimena, su ze, i ne mak ti zai na, su ze, program lei ze, a dage program, achu program ge kai mak pe lei ze, i wang ai mak ke na, program ze pelui sia gu lei, su ze, mi hangke ze, ning hereu ze, anui bam ze, deu ze bam lei su ze, pau anduibe ge, mi lung ning zuak kai ze, su ze, wang ai ze bam ziegene, wang ze bam lei zu, di ze tu de lei, peize ningnui reige rane kai ne kesang lau, kaseube du, su ze, du lia gai lei. Zai, nu, sa zai lei na. Ziegene, nsumai, anui, age, program tei ze bam, nu da, leu zu, time schedule, nsumai tingchua, anui tâtew bam ra, tâtew ze, anui i, rai ze, kia lia gai gu lei. Sumai Saturday gu da, ziegene sumai tingchua ne anui service ba da, leu zu anui meeting, anui kanduibe, ra ki keu ze, rasam kangkingbe lei ze, petau kedibe da, zai anui namai kanduibe lei ze, nsumai namai su ze, tâtew bam dai ra hang ziegene, ngong kau rabe lei ze, petau di de lei, ziegene meeting ge wangbe ze, nsumai lei ze, pecheu ra de lei, ziegene, chiziegene, wang mai ze kabambe leine, local me du a chi ta da, leu lei ze, anui meeting ge wang ze bam lei, da ne, su ze, peting pi sing ge wang mai lau, kaseube, rangchi ge lei, mâ ge ze, anui zu host tew gaibe church zene, peting pi sing ge, tâtew bi zai na, anui, aige peting sai sui ze, anui, mâ tâtew gu lei, chi, meeting tew gu lei, anui, peting siak ge tâtew sui gu lei, kaseube mihaimena dage, rangchi gai de lei, anui, lei bam kat ge zei mak da, sam sam ge zei ra di te bam da, leu su du su ze, nang lu program, su ze, zei ra di ne pie lau, ze tingchua su di ne, anui chipau hingge su, tat tew su da, kaseube pie lu ze, ting pi ge gu lau, kaseube rangchi gai lei. Breakfast ze 6 to 7 da, 7 to 10, the first section bam gu da, pau chang ne 10 to 11:30 ze lunch time bam gu da, 11:30 to 2 ze anui second section bam dai gu, tea break ze 2 to 2:30, tea break bam gu, 2:30 to 3:30 ze third section. Pau chang gene anui local song tak bam gu, pau chang ge anui di, agi seu, zai, su ze, tei lu kesang gene anui service te, su ze, te bam dai gu lei, kaseube, program ge, kai ze bam da, rau ze lam da, chigene mi zu, mai be tew mak ze, anui ting pi zu, wang sa ze, tew gu lei, kaseube du, mihaimena dage, rangchi gai lei, mi ne tei gai lei da. Zuchi gai peu ne keli, tei sine da. Ki Simbe dege de ra hangge, leibe tew ra, aize pie le kuang ne, Kaichube ge ting di pei le hai ze bamme anui ze zua rua bai pepeu mi rapeu ze di ze du pe de lei. Zai pakenabe ge aige gu pastor speaker tew ze bamme zai gu rakiangname lei ze, i gume mâ lui lakme kau ze tâtew li ra hang kai ze bamme ziegene misui yi de lei, kacheube rang ai lei. I mâ ge de nangnui nzie reu rabe ge tew wangchang chi la lei, leu ze du program tewpuibe tew ze tew ra da. Haimena ne tewchi ze bamme leu, pin samai neibe hanggene, leu karchi ge himreu kena, ai kedeirei ringbe ting hena mau zing kangge kacheube le tew lei. Tua da, leu tewpui ne, pe kuâ i be run mak ze, leu rimba i ze, ta leine, mâ ta leine ibe, tew ni ze tew lei, seu lei rege bai ning dam lau pe rang ai, zai, tew ze bambe ge, wang daibe ge, Hera ngeu dibe pei ndu tat bam ra lei, be rang si lei. Chuna ne rasam kia rang ge, azang Adoni Neume Jalukie Kam, teachers pa ne wang ze pui tei lau rang. Ge, program committee me, tule kuale, gume, tew zu bi ge, tule ze, rasam kanchibe, tew kadibe tew ze, ya, tew rang kia rang se ne, ki pei gai bi sinde kuale, be rang ai. Chuna anui, rasam bam pe sam gai ra, Nehemiah chapter 2 verse 17. Nehemiah rok kena pedum kereu ze sena. I English KJV version tew se ne English ne kia lu lei, zai Bible tew lei na ne, anui ni sam gai ke, gu writing style la ne kecham cham bam se ne print pat se bam lu se lu. Nehemiah chapter 2 verse 17. Then said I unto them, Ye see the distress that we are in, how Jerusalem lieth waste, and the gates thereof are burned with fire. Come and let us build up the wall of Jerusalem, that we be no more a reproach. Nehemiah chapter 2 verse 17. Rasam kiabe peu ne, kia chi chiak, kia lim zi ne tua da, rei ke pei ra ne hina mai lau. Chuna ne rasam sa ra hangge, sa rabe peu, new president ne wang ze ti tei lau. Railangbe ge anui lui ga ze kandambe Hera Tingwang du tuâ de lei. Namai ge hangge du pehîkibe, aige wang ze sak ze rasam, keringbe sam, sa ra hangge pei gai be ziegene, zai wangkeu ze bambe, ’nteumena du, Jisu Khrista zi tei lu ze haimena du salam pei gai ze lam lei. Message achu mak kesuage, prayer request i tat kai bam sang ge tew ze bambe luigum ze, a gu ministry hang du kelum mai bam lau, lui zat gene kelum mai bam ziegene, chuna ministry du cheu ze tatkeu ze lamui lei, ZTNA ge du pung ze lamui, zai Nagaland Baptist College ge du, chige du, college dei tewbe, tew ze lamui lei, zai ministry du tei, tatchu ai ze, Gospel of Grace Ministry, anui tew ze lamui lei, chi hang du kelum mai ze bam lau, anui kabe kakane Bible camp gu du tew, tew ze tatkeu ze lamui lei, zai chipau kangge, Kids Bible Learning Center, chige ze, tewchu ai lu ze anui mina kenapoine hangkereu ze mengeu lamui lei, chi hang lei ze kelum tau ai ze bam lau, zai, coming Sunday, mai Sunday ge anui chime anam gu parents meramme du seminar bam gu lei, chize kipui ne tei ze anui mata tew wang gu lei, name zu, anui ketei ze lu zu, parents me ne ngai mak ze na, tewdau lakbe ziegene, parents seminar zu anui bam ze, coming Sunday ge anui bam ze mata tew wang lei, chi hang du, a gu ministry hang du kelum tau ai ze bam lau, kacheu du, rangsi ai de lei. Sarabe misongga la da, pi ze kenak ze tat ti da. Namai ne rasam san ti mi, san mi kacheube, a ka runne su du du guarantee pei chi lak lei, tew lau mi ze, kelu ze, i lei ze kakadabe ziegene. Within 1 or 2 days, chige i lei kakadabe ziegene, san ti u, san dui u kacheube du, i rangchi la lei, tew zu, i kekie mane rasam ze, san ti mak ze, sa kan ne de lei. Hangsam ne rangge kedam mi ge san dui lei kacheu kau. Kedam mi mak ge san ti lei, cheu da, chiziegene namai ze i guarantee pei chi lak lei, a kaningbe ne tat ra de lei. Anui gu rasam kiabe, peu ne kia zun ze kia di da, Nehemiah chapter 2, 17 to 20. Chipau gu expose tew ze i sa mak gu lei, kane leu zu chipau lung gene bambe, cheu ze, sara rit ze, sara de lei, kacheube, rangai de lei. Zeme kuâ du, a kuâ hangsam mane seu hung lei, kacheube bam lei. Pelame ne achu lungkeu ai ze nzu kuak, Manipurbe ne lungkeu ai. Chingchube ze Assam, Kaukang gene Chingchu, Chuna bambe ze, Nagaland, Dimapur ge bam bei dege, a kuâ ze zena ramme chî hung lei, lei, mix ti de lei, chigene, chî hungbe bam zai na rang chi ai ra de lei, zai ne i du heli ra hangge. Anui leader hangkat tew ze, anui ziemmename du ngua ze teleu ze anui leading tewbe luge, ngkau ngkau tew ra kanang lau kacheube, i ne chibe lang ge rang ai ra de lei. Aipau leusi Nehemia, leisi aize peibe luge, leadership, leader kibe kau, Nehemia aize leader kibe kau, hangkat rasam, zai pa ne ndaigum tak tew ze, Jerusalemme gu wall, kerie kau dibe ze, teleu chu kedai mei kacheube rasam mai ze rau ai ze lam de lei. Zai aige main focus tew ze unity. Asui ka'nsambe. Jerusalem ge kebambe pelane Nehemia du hezua lu ze, asui ka'nsambe aige teilia be leisi chang lei. Zai, anui leaders hangkat tew ze, mi gu followers ga di zai na, leaders ze kudau la lei. Namai ZBA ge, Zeme Baptist Association ge, membersme, makaine churchme ga di zai ne, daigumme tak tew ze leader bam ra lau. Daigumme tak tew ze ES bam ra lau. Youth secretary, women secretary bam ra lau. Kane leu zu kechai suime bambe ziegene leader chang lei. Chidezai na leaders ze kechai suime bambe ziegene, pa ze chuna ne kechai suime zu teleu ze, zu ai ze, rang ai ze, tat rabe tak, tau rabe tak, daigumme tak tew rabe kacheube, rang rabe ziemmena, ketei rabe ziemmena chang di de lei. Chuna ting ge leaders pung nei ze kena lau lei. Kat kane ziemmename zu teleu neibe. Kat kane position lu neibe. I apau ku lei, i apau tâtew ku lei, i gum ku lei, cheube lu mai neibe. Kane kat chana ziemmename zu teleu gai neibe, nguai neibe, zuai neibe, teleu gai neibe lung bam ze leader tewbe la lei. Leaders kena ze lam lei. Zai leader di ze na, namai, aipau pui keube anui pastor ne, ngau zu za, ze cheu ra da, cheu tai ra da, cheu tai ra da ngau keu lei. I lei ze tammei wang ai de lei, Longdimai Theological Forum kandui mai du, aipau church ge zei ra hangkai du ze zei ai de lei, wang ai lei, ailiang ki ne wang ai, zai Senapati gene hang ai, kane ailiang pe pi kum kum, kum kum pi u ai. Chiliang pe pi ne wang ai mak lei, mi ge yang pu chi chi ta lei. Leu zu anui gu pastor ne chibibe zene anui wangchang lu lei. Ziegene, leader hangkat kane, ndai e tat kai ra mei, ngkau pui ge tat kai ra mei kacheube du chi ra kanangbe bam de lei. Chidezaine, nang chai suime ze, hereu mak ze sui lu ra ziegene. Namai anui gu pastor ne, pui ki chi mak keleu ya, ya. De ta kai ra mi za, bag tew dai, tew dai, hap dai le na. Namai ze anui de melung sui hereu lu da, zai wangchang ra bi du wangchang mak ta di leu lei. Leader hangkat bam na mi gu focus ze nchi chikbe bam ra lei. Nang gu focus ze fix tew mi zun ze tew ra lei. Samge Bible College ge kebam bau, ye Bible College ge, theology pi lu loi gap pa kai de Bible College ge bam dibe ge. Bible College gu chena ra lei. Bible College gu motive dane eu lei. Revival du nang lei. Rasam lei ze chi ra hangge chi wang de lei. Local church gu tâtew ramme ne tew nsam mi de lei. Academic assignment tew mi ra, leusi kia mi ra, thesis rau ra, rau tau ma, rau aide tau ma, aide tau, aide cheu ra, chuchu sun chu ra. Chize main focus academic. Chige huilum ze, lim ze, keleu ze, bam ra gu ane, chi ane secondary pa kenabe. Academic leusi, i ra, leusi chi lu ze, leader hangkat pei pa ra, ratatew mina hangkat pei pa ra, kacheu gu main focus. Chige bam gu lei, Bible College kane. Chipau ge bam lu ze, nang teaching field ge bam lu ze, nang academic ge bam lu ze, leusi kia ma lei, di ze na, nang gu studentme mâ chi mak ku de lei. Academic ge bam lu, nang leusi kia ma, leusi teleu, leusi pie ma, note preparation tew ma, assignment kia, assignment pie ma, di na nang gu studentme, i mak ku de lei, benchi chak pe la de lei. Chiziegene mi gu focus ze nchi chak bam ra lei. Hangkat leader ne mak ta leine tew kam la lei. I ne politician du tew lu, religious leader du tew lu, ngkeu dai ze village gaonbura du tew lu, hangsam ma i ne pastor du tew lu, gaonbura du tew lu, tew gu la lei, lei zie ru ga. Tew kam la lei. Tew zu nang gu, nang ne nang chu tew ra rang gaibe ze, chi chak ge nang chige focus tew lau. Zene nang gu leadership ze success kat bam gu lei. I gu teaching ministry ge tew ai nei ge, tew ze, tew ze, tew ze bam lei. Tew ze, tew ze bam ge, mi tew chi mak lu mi gu fruit. Student makang pastor tewbe, church kedi kedibe ge pastor tewbe, missionary tewbe, mi chu call back tew zai ze, i gum tew la lei, gum tew la lei ge, misuibe plan ne dau lei. Chiziegene nang gu focus ze nchi chak bam ra lei. Leader hangkat tew chi na, pe gu focus, purpose ze nchi chak bam ra lei. Pastor hangkat tew lu ze, example ge, pastor hangkat tew lu ze chuna, Dimapur ge Nagaland ge problem pat chu di lei. Pastor, ui ya, ui ya, pechu speaker ku bi me ta ko flying, lim ro, bam di ze pe gu believers ma ne. Herui ge ta ke di, ze. Pa ne meram ruak cheu ro, Jerusalem tat lei ma, mâ ga tat lei ma, mâ ga tat lei ma, mâ ga church ge tat lei ma, speaker tew lei ma, kelu ro, bam di pe gu church a, chai keu kadibe, misongga me church la de lei chuna. Pastor tew di na main na ne pe gu believers. Pe gu believers gu leu mi ra. Pastor mâ keda ge speaker tew dau lak lei me lei, mâ keda ge tat dau lak lei me lei. Kane leu zu, pe gu focus da, pe gu believers, aine nchi chak pe bam ra lei. I ne leaders tew kam lak lei, nang ne tew kam lak lei. Chige nang gu focus bambe ge chige rebuild tew dai, tew dai, tew dai ra lei. Ziemmena di ziegene message chai keu lu lei bam lei. Pastor lei ge, hangsam mai believer gu du pie lu message chai lei. Aza, kacheu lu bam lei. Leu zu nang gu focus ge chi chiak, nang gu focus ge nang fix tew sing bam ze, chize nang rebuild tew dai, tew dai ra lei. Bible college bam lei a, mi gu student, tu lu lei na pie lu message chai pe rei. A gu gu teaching tew du ga, bam du la lei. Anui college ne chi kum lei ga, graduation tu ne. Nchumai graduation tew ga, namai. Tingmui gene hangkatpeu zu sang ne lu bam lei ga, keli tu ni lei. Azang chu pie lu ga, student, teacher ma hai ma, message chai kam di ta lei. Leu zu, mi gu focus zane regain tew da chang lei, zai rebuild tew da chang lei. Mak ti lei na, nang si chai ze sau ai di lei na, nang ne tew ra ta ze tew kam mak gu lei. Chige nang gu vision ze, nang kau ta tew nei lau. Chuna nai ge Bible college studentme kieme wang da, kau ta tew nei lau. I ne gu student tu ne neu lei, nang kau ta tew nei lau. Children ministry tew na, PhD tew na ma. MTh tu tew mak su dau. Children gu ministry gu training time bi ta. Nang chige fix tew da. Professor, Bible college teaching tew nei la, PhD chang tew mui. Mak ka pi, chuna ne, ngau ta da, MTh tu ngau hung pi pa mi da. Chebe i penui du rang rang lei. Nang gu vision focus clear bam dibe chai sui ze, nang gu chige pak kai de zai na, nang chige mata tew lu gu lei. Zai, nang gu vision ze first, develop tew rai lau, plan tew rai lau. Ning pa ga, tew ga, ning pa ga, tew ga, ning pa ga, tew ga tu, i mak gu bam lei. Kakellumbe nai teri ze, ning ze, pie ze, teleu rai lau. First, develop. Pa kena ge, pie lau. Nang tew hang rabe gu scope lei ze, tew hang rabe pampui lei ze, pie lau. I du, aige anui gu ES, anui MTh tew sam da. I lei ze MTh tew ka Bible College ling ra, ling ra, ling ra, ling ra ning gu lei. Ning bi, scope chei bi, ning bi, scope chei bi, chei bi, chei bi. Chize wang di lei. Tew lau bi ze tew wang rabe ning aige, kung kaksangbe bam de lei. Charang kang gabe di, mi dada wangchang rabe plan bam lei. Chiziegene nang ne tew ra kaningbe nang gu plan, nang gu vision ze pie lau. Zai chize dau de lei zena, share it out. Rang ai chu lau, ziemmena ram dage. Zai chuna ne tewchu zu lau. Rang run mak ka tewchu zu lau. Tewchu ai zai ne, Hera pampui le kai diu lei. Zai, Nang gu focus ze nang chi yak bamme lu ge, nang dage ranchi bam di gu lei, ranchi. Nang tew ra gu ranchi ze bam di gu lei. Nang gu focus, nang ne tew rabe ze, tat rabe mpui ge chi chak tibe lu ge nang ranchi chi bam di gu lei. Keleu lia, tat ra mi, tat ma ra mi, tew ra mi, tew ma ra mi, keleu lia, bam lu ge, chigene nang chu, nang si tew chai lei. Chiziegene, nang dage fix, clear ze bam ra lei, kacheube rang ai lei. Zai, nang ne tew ra kaningbe ze, chize, raitube ge kapelingbe ze nang chi gai ra lei. Nang chi tew hang ai zene, kahereube du dau, suibe du dau, suisiabe du dau. I du children ministry tewchu ai ge. Nai kemai â ne, anui tew zu bam ze. I ne, napoine hangkatne achu kun tew lau lei. I du karune ning a lu i lei reverend hangkat da. Napoine kun tew lau lei, kun tew lu ni nai ge, wang da leu le sui. Napoine du teleu lei, lu. Napoine rang lei tew ma bu sui lei tew mi ma tau la. I ne kum mai bei la, hangmedai le tewchu ai lei. Hangmedai tewchu ai lei, penui du lu kat rau de lei. Penui sui lei tew mi a nang di kau. Napoine du nguai ge, ya nang ngua chi sang lei. Kane kilungpui ya ne chipau gu training du lui, ibi di ge pa nguai ge, pe dage attachment bam lei. Napoine du nguabe ge, napoine rang pepui pepeu lei, napoine rang lei tew ra chang di kau sui. Napoine du ngua lei lu. Pa tew ze, tek, tek, tek lei na, nang ngua dau lei ha lei. Ngua hung de lei. Na napoine du ngua lei, na napoine tak tew chang di kau. Napoine tak, napoine gu level ge keu ma chang lei. Chizene, chi napoine du teleu rabe ge, nang chi rabe ne, kareu du tau, misui lu du tau, misui sia lu du tau, niam ai ni mi du niam dau lak gu, teleu rabe pangpui plan na lei. Aige anui gu session worker me ramme, ning aige yes lei, de tat lu bam mei ge, nang ne ning aige, aza mama problem ga di gu, tension ga di gu bam lei, tension ne puting la lau mi chi ma lei. Zekeu lamai du kam la lau lei. Anui gu pastor lei ze, zekeu lamai du kam la lau lei. Ze faith. Aize anui chi gai ra chang lei. Acheu mak lei di ze na nang leader pung ai ze. Only good thing. I rabe, runne nang ning ai lu gu kai lu ge. Chipau nang kaning ge wangchang ai mak lu ge. Nang si chai ge plan pe ku lei. Kesa gu dau, nang tew lu bi gu mi, tew lu, tew ngam ngam mi kacheube du, nang ning mi ze ning a ra chang lei. Zai, chuna ne, nang gu leadership kang gene, cheu ze rang lei. E. M. Kelly kacheube peu ne rang lei. Nang gu leadership ze nang chî lu di ze na, nang ne tew rabe ta ze nang chî ze na, nang chuna ne cheikeu gu de lei. Boss tew mak gu lei. Ziemmena kekieme ge leaders tewbe ge boss. I am the boss. I ne dilangpeu lei kacheube ning lei. Kane leu zu boss tew mak lei. Pa ze ki kesia tatwang rabe chî lube ziegene, pe gu pechai suime zu teleu ze, teleu ze, teleu rabe ne ning lei. Nehemia ze chipau gu leadership ge gu lei. Pe gu ziemmename zu teleu rabe. Pa karunne hangning leu na pa temi chai bam dau lu kau lei. Kane zu pezatme hangning ze, pa Jerusalem wangchang lu ze pezatme zu teleu lei. Chuna ne, nang chai sui ramme, ziemmename lami game du chi ra chang lei. Leader tew rabe ge. I ne tewbi zu mi zu wang ra ba, cheube. Changbe i ne school ling a ni. School pau ning ge i le kai ne student ngau mi ngau mak ku mi. A kangpeu hangkatpeu lam gu lei. Pa ze Bible college la, Bible college la kai da lei, Bible college sing du ma lu training center. I rang lei, kung lei, tew su lau. Lei, tew lei, o ra ma ma ta lu. Ra ta tew lei, i ra ma lei. Eu, chi du pethau da. Hera ngam mak ku lei, i lei rang dau lak ka, Hera tâtew lu ze, nang chu Hera ngam mak ku nui cheu ra bam da sui. Leu zu kehungbe pelane bam lei. Nang nang ki ga. Nang meramme ki gu reng ge. Ziemmena du kuwang rabe, hangkereume du kuwang rabe lung dai kie nang a se. Nang gu ze leadership training, leader ramme ngu, pastor ramme ngu. Peize ne, hename du Bible college gume kekie dau la. Standard ne nang tew le nang gu. Nang gu hung lei nui, tew lei, ra. Kumna tew lu close down. Tew dau lam ka lei. Chiziegene, chuna ne nang chai sui rabe kau ziemmena, nang gu leadership, nang tâtewbe ge, nang chai sui rabe kau ziemmena la mi ga lau. Nang chai sui rabe kau ziemmena ga na nang gu leaders ge, peruang kegabe ge kanai lei. Zai nang chai suime kang ze, nang chai sui rabe kau la de leibe nang chi ta ze, nchi chiak ti zai na nang chuna ne, herua lu ze mâ tâtew rabe ge, tew gu te ra de lei. Leader mâ ka ne mâ tâtew dau la lei. Ziemmena kieme ne, I am the leader. I ze leader hangge lei, i ne rangbe, a chai sui mak peu ba ku lei, kacheube chi ze rang kang kie lei, kane lu chi ze dau la lei. Herua lu ze, mâ tâ kibe tew ra hangge chuna ne, nran ne ra chang de lei. Herua ra chang kau, leader, chai kesuime, herua ra chang lei. Pechai suime ne du pechu nga ra gu bam. Pe gu leader ne du pechai suime chu nga ra gu bam lei. Two way, kena nang lei. Leader ne du teleu, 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 teleu. Pastor ne, aige, church ge home visit ze, teleu ze, teleu ze, teleu ze, teleu ze, teleu ze. Bam ne du nangnui gu respond mâ ga di ze na. Ziemmena dibe ziegene, pa du pesi kai keu lei, tew ngam mak pe plan ne ka gu lei. Zu anui gu pastor teleu lamui da, chuna ne anui lei ze nrak chu ai ke, anui gu pastor du lei teleu rabe pui bam zene, teleu ai ke. Acheu dezaine, tâ kedi kibe, teamwork, herua lu ze mâ tâ kedi kibe anui tew lu be la lei. Aige i cheine focus tew nei lei. Anui zatme, aige theology pi mia ra, anui zatme, Hera tâtewme zu, teleu mi makbe, bam mi mi, acheu du ning lei. Nangnui lei ze study tew mi, ze tew ai lau. Nangnui gu research tew ai lau. Anui ziene dang tak tew zene hingdam ngau ra lau. Tew lei hingdam ngau mak lei mak lei kan. Aisu ngau rabe bam pui la lei. Aisu ngau kie rabe bam pui la lei. Anui ziene sua chei ze ramme. Advance ta kam de lei. Kedeiperei lungbe sie du, herui sie du. Chiziegene anui leadersme. Leaders ne kateleube runna chang la lei. Studentme, sorry, followersme lei ze, chai sui bau lei ze, pastor du, leaderme du teleu ra chang lei. Bible college ge teacher ne teaching tewbe runne dau la lei. Teacher ne assignment tew du, tew ma. Tewsi kia nui, kia ma. Library tat nui, tat ma. Ina, chipau student ze student kibe pa mak gu lei. Pe pei isang gu mi lu du, pa mak gu lei. Tew lau bi ze, pa teacher kerangbe tew mak lei. Teacherme chu gua tew mak lei. Chine chang mak lei. Ziegene chuna ne, anui leadersme nai, followersme kechai kesuine herua lu ze, mâ tâ tewchu ra chang lei. Chige rang lei, aige Henry Ford kacheubepeu ne rang lei. Coming together is a progress. Wang heruaibe ze ntuachube kat de lei. Namai anui ze TNA pe wang heruaibe ze ntuachube kat de lei. Zai, wang heruai lu ze, tewchube zu, chi zu, progress kat de lei. Zai ning, haimena mi pei kai ze, mi ma ning kai ze, herua lu ze mâ tâtew ra hangge, ning maibe zu, chi du progress de lei. Zai haimena herua lu ze mâ tâtewbe gene, tew ntui mi le chang lei. Anui ne ning aibe ne success, mâ kai ne, ntuachu bamme ze. Zangramme building ki tew da, azangpeu ki RCC tew da, azangpeu ki gari tei da, cheu lu ne, progress mak lei. Progress, a nang ki duime bei, wang heruaibe lei progress kat de lei. Namai lei ze anui wang heruaibe progress kat de lei. Hangsam ma namai ne first time wang da ga, anui kane kat ki tiu da, progress kat da. Chiziegene anui tâtewbe ge aipau ze kanang lei. Zai runne mak ze, nang gu teamme zu, nang gu teamme zu, kecheu gai ra lei. Penui zu discourage tew mak ra lei. A gu Bible College ge, anui gu president, azang gu kat ibe la lei. Pa kekieme college ge bam ma lei, United States of America ge pa bam kakie lei. Pa wang dezaine, staff meeting tew lei. Chipau mai ne mâ zu correction ga lei azang gu ze. Thank you, thank you, thank you, nia ne, pupui ting, eu lei chipau ze. Azang gu kat ze lei ze. Wang kak mai meeting tew ma kat chu correction tew mak gu lei, tewsuaibe bam zu rang mak gu lei, mâ tewbe zu rang mak gu lei. Thank you, pupui ting. Aibe dega, teacher ram le lui sui, pa bam, pa ze, aize, hetew ze i mak lei, hetew ze i mak lei, correction nane, next ne wang lei. Wang ga, ai tew tew se, tew tew se, ai tew tew se. Pau leader ze correction tew ra gu pau ga, ai tau ga. Timna ram le chai sum le mui si chai tau lei. Encouragement, kane kachu kecheu lum ze, bam ra kanang lei. Chunane, anui keneibe ze Hera dage kai ra lei. Anui keneibe ze Hera dage kai ra lei. Problem misongga wang lei, tew wangchang lakbe misongga wang lei. Nehemia, pa Jerusalem gu kere, Jerusalem gu wall ai tewchu lu ga, pechu mi me gu misongga, pechu kanggibe misongga bam lei, kane zu pa Hera du num ze pa tâtew lei. Pa ne kanumbe ze, Hera, pa, zai Hera ne anui zu ngau lei, kacheube. Pa nu tiprep lu ze mâ tâtew lei. Mâ tâtewbe leine ge, nang ningching, nang tewchibe, nang ranchi ge ni wai se lau. Hera ranchi ge, Hera ne ngau lei kacheube ge, bam mai lau. Hangkatpeu, anui gu college ge United States of America gene pa visiting professor tew ze wang lei. Pa PhD kechum tew lu lei. I ne pechu neu lei, Sir, ya ka lei keu ra, nang dam tak tew kechum tew lu lau, i pechu neu lei. Hera ne na bi de lei. Secular gu du PhD tew lu kau. Theology ge PhD, systematic theology kat, pastoral counseling ge kat, pa tew lu lei. Secular gu du qualified, PhD kau lei. PhD kechum tew lu kau lei. Hera ne na bi ze tew lei, pa ne rang lei. Ching du ma lei. Tingkum rengeu, rengeu si ze, gum lau lau mi chi ma lei. Hera ne ngau lei, nang ne tewbe, i ne tatbe, sabe, tew leine ge Hera ngau lei kacheube. Focus, Hera dage num tewbe kat bam ra lei. Chidezaine, Hera nang da nang chu ngau lu ze, mâ tâtew su lei. Pechu numai mak chi ze na, tâtew chi la lei. Example kat rang ai dai ui lei. Samge. Mâ ga anui num tewbe hi ge. Nang ne mak ka ga lei nui. Nang ne tew ra de lei nui. Num ti pat kai lu ge. Ei, kedeimena ne numai mi zai ne kacheube tewbe lei bam lei. Ziemmena kechangbe. Tewbe ngau mi le du. Kedeimena ne numai mi zai ne kacheube tewbe bam lei. Chiziegene Hera zu nang num pung pelui lu, Hera nang chu ngau lu ze mâ tâtew di gu lei. Kane nang Hera zu ning dege, ngau mi, ngau mak mi, mâ tâtew mi, chi mak ka kacheube nang dage, num ka'nsiabe bam ze, nang mâ tâtew lu kai ze na, chime zu Hera ngau lu mâ tâtew mak lei. Pechu num mi zun, pechu num ti prip kaibe kau zu ngau lu ze Hera mâ tâtew lei. Zai, nang Hera zu num ti prip, Hera zu num ti prip kaibe lu ga, nang chai kesuime bau ze, o, aipaupeu ze, Hera zu pi lu ze mâ tâtew gu de lei, kacheube. Chi lu ze, nang chai sui ra hing mak gu lei. A chai sui ra hing mak gu lei. Aipaupeu zu zai num tew diu lei. Pelame ne nang Hera zu ngau lu ze tâtew di ziegene. Kedeimena ne du, nang chai suime du ngau pat di gu lei. Aipaupeu chai sui le du, a hangge kige, a hang, aipaupeu chai suibe ze, a hangge kigebe ngau lei. Nkeu ne anui spiritual leaders me, herui lambe hangge kedibe ngau lei kacheube, num tew ze num chai sui hing mak ku lei. Kane leu zu leader nchui makbe chai ne, sui hing lei. Chuna ane, nang Hera zu ngua lu tâtewbe lu ge, nang tewreipeu ane wang gu de lei. Chizane keduai pa ne wang gu de lei. Saitan ne wang gu de lei. Wang mak ta mak ku lei pa. Nang tâtewbe pi lu ze pa sui ze mbia de bam mak ku lei, nang chu attack tew wang de lei. Chize nang chize mâ tâtew ra chang lei. Hera zu ngua lu ze nang mâ tâtewbe lu ge, keduaibe peu ze nang chu attack tew wang lei. Degumbe pi ne wang mei kacheube chi mak lei. Keduaibe peu ze wang sing gu lei, pa wang mak ta mak ku lei. Nang Hera nai ngua lu ze, mâ ki tew ze bambe lu ge, keduaibe peu ze wang sing gu lei, pa wang mak ta mak, ta ra mak lei. Lui, lui, lu ra tew ra ku ga ze. Keduaibe peu ze wang sing gu lei, nang tai ge, pa wang mak ta ra mak lei. Kane leu zu, keduaibe peu zuane, nang chî mi ze chî lu ze na ngam lu gu lei. Nang tewreipeu zu nang chî lu ze na ngam lu gu lei. Nang tewreipeu zu ngam rabe ze Jisu ziegene ngam gu lei. Nang ranchi ne ngam la lei. I a ranchi ne ngam la lei. Tew lu bi di zai na, anui ane, hemei zai kum anui ranggabe ziegene lei. Hera ziegene ngam gu lei, keduaibe peu zu ze, nang i ngam lu gu lei. Luaibe ge wang di gu da, anui leader kedi, kedibe, Hera tâtewme leader kedi, kedibe ze tingmui kat ne wangchang ku mak lei. Lukat ne wangchang ku mak lei. Tingmui kat ne wangchang mak lei. Mâ success tew ze, Christianme gu leader ru mak ze, gipui kantame, cricket ge kantame, heleu tewchime, rasam sakchime, tingmui kat ne wang ku mak lei. Peting tei gu kau lei. Peting tei gu lei. Peting tei gu lei. Chize anui chize bam ra kang lei. Hangsangma ne gu gap kaine pa kedi, kedibe tew ze, pumpli te ra hangge kahegui lei. Chize wang mak lu gui lei. Peting tei gu lei. Nang chai suime bau ze mâ kedi ki tew ra ze peting tei lu gui lei. Zai runne mak ze, anui chi ra ge, nang gu responsibility ze nang accept tew di mei, tew mak mei, kacheu gu chi ra chang lei. Samge, association ge ngua ra rang ai di zai na, pe gu responsibility chang lei. Bible College ge tei ra, kaledeibe chang ra na, pe gu responsibility pa ne tew rabe tâ chang lei. Pastor ne tew rabe tâ chang lei. Chize nang accept tew mi tew mak lau. Sunday school teacher tew ra na, pe gu responsibility chang lei. Politicians tew ra na, pe gu responsibility chang lei. Chize nang accept tew mi tew mak lau. Chize tew mak lei, di zai na, nang tâtewbe wangchang mak gu lei. Hangkatpeu ne, anui staff tew nsamai lei, chuna ne pa pastor tew lamui lei. Kumna anui bam samai lei, ya, teaching ministry a na ra na hangge kuai mak pei lau lei. Bam dau mak sang lei ya. Class ge du ga, nudui krip. Student du ma kaine nudui krip, nudui krip da lei, ko. Teaching tew dau la lei. Nervous ki sang lei, lei. Chuna ne pastor tew la lei, Nagamese ne tew ze, tew tew la lei. Chu pastor hangge Hera ne responsibility pei mi chi mak lei. Nalangbe ge, Hera tâtew ze bam lau, zai kedei na guang gua ze, nang chai kesuime guang gua ze bam lau. Ziemmena kekieme ne ning ngai dege, ku tâtewbe i ziemmename guang gua ra lau, kacheu lei. Hera ne anai guaibe ze, ziemmename guang gua ze, ziemmename zu teleu ra hangge guaibe tau lei. Anai leader de lei ze chair ge numai lu ze kanang ra hangge, Hera ne anai zu guai mak lei. Kane ziemmename zu teleu ra, Hera ne anai zu guai lei. pei Hera ne kahingnambe chang lau, haimena peireige. Amen. Rasam sabe ne, the principle of leading, apau sam bam gene sami sai da, ize ra ne peireige, namai si bam ra lei, ba rang lei. Chuna kane service loi dai hangge. Kambeleu tew ra hang Ruilungbeleu number 67. Pi lau i wangkeu kelo gu lei, apau leu, pi kau lu lau. Zene, anui leu haimena tew lun tew kiki kam ra hangge, azang Chilakpame advisor ZTNEI kane tei gu, leu number pei wang kelo ge, nchumai hegi gu service order ze kiakeu lei. 7 May 2022, evening service, 5:30 PM. Muitei, azang Moses Neume, New Dimpa Baptist Church. Letpeleu, Ruilungbeleu 63. Letpe kike, Doctor Razie Neume, Pastor, Imphal. Leu ibe tew ra, nale Haizeu Pele Kuame. Rasam kia ra, nale Mausam Ile Disong, Magulong Baptist Church. Sa ra, Reverend Hegui Pame, Sambam, Sampei gene sa ra da, Kambeleu, Ruilungbeleu, leu number 200. Ntew kike kam ra, Reverend Ramang Zieme, Pastor, Hangrum Baptist Church. Nchumai gi tew ra, ka da, chuna ne anui. Leu number, Ruilungbeleu ge 67, ngau ze haimena, tew ra sa chu. Leu i tew mi ne ngau ze. Hera service tew wang zene Hera zu ketuabe mai kei, zaine rasam sai di ge, sapeu ministry hang, zaine anui zatme leader ibe peipat si bam ra, international leader me pat ra, zaine song dai hang, zaine chuna chuna leader tew ze bam hang lei ze kie tew tau ki lei, pe rang lei. Zai mai gu program ge session kechum tew ze anui tew wang gu. Zene nchomai gu program hang du kelum tau ki lei, pe rang ai. Anui kidungme, anui rammena, mi bam, kecham cham bam lung ge, me anui chai gene, kareu ga kanang ga pat tau bam rang lei ze anui ki tew tau ki lei. Chuna kane haimena kelum lu kam gane, anui gu advisor ze ti, anui na gu advisor kane, pau ne wang ze bi, am tew ki kam gane, anui tew lei na. Haimena kum ke lu ze, haimena kum sang ke, ne kam gane. lau. Anui nang ziegene tâ kedi kedi tew wang gu lei. Nang herui ne anui zu kezau ze, anui zu pung lu mai, anui zu ngua ketei gai ze, anui tâ tew wang a leine, sumai, namai, ai pera leine zu nang ne anui zu, ze anui kakebam ze nang ne anui kangsang ze, nang ne anui zu ngua ketei gai lau. Mai tâ du i ze tat ki lu ziegene zu ketaube pei de lei. Chuna ne anui aigene zuapat ze anui bam anui ze anui ki wang ze, anui ntak kai di da, muibe ting zu nang ne anui zu gum ze rehei gai ze, nang sui le zai nsumai, anui nria aibe hi wang dai ze, anui gu program i ze tat ki lu ra ning ba ge ba lai de lei. Anui hangge chai lu ring chu dibe, Nazareth Jisu zina ni pe Tingwang da nei ke lei. Amen.